Kapamilya, Pebrero 11 taon 2015, Miyerkules po ngunyan. Aba, Jonathan, hello, good morning sa imo dyan sa Iriga City. Kuya. Ate Miles, pag sinabing Tinagba Festival, sa Rosa, enot na naglalaog sa satuyang isip ito nga pasasalamat kan mga Irigenyo sa masaganang ani ninda, maging industrial man yan o agrikultural. Alagad, ngunya na taon, pigmaot kan gobyerno lokal, kan syudad din Iriga, na mas magtutok o mag-focus duman sa saindang masaganang ani, itong sa produktong mga agrikultural. Kaya naman makakaiba ng tangunyan, ang officer in charge kan City Agriculture Office tangan iheras sa tuya, ang manungod sa kung ano na ba ang mga pagbabago sa agrikultura o sektor kan agrikultura kan syudad din Iriga. Makakaiba ng live si Sir Ruben de Los Santos. Sir Ruben, maray na ramrag. Maray na ramrag po sa gabos na taga-Iriga, lalo na sa mga taga-Iriga na nagdadalan ka na programa pong ini. Ngunyan po ang tema kan Tinagba Festival, iyo po ang manungod sa agrikultura. Ninhuli po ta saro sa pinagkonsentraran ni Mayor Ganggang an magkaigwa asin matawan nin Marhay na suporta an sa tuyang mga paraoma digdi sa laog kan syudad kan Iriga. Nakakaog ba po Sir Ruben no, na despite katong pagiging syudad, kadakulong mga naglalaog ng mga negosyo, nagpapatugdok ng mga establishments, ang gobyerno lokal nakatutok duman sa agrikultura. Ano ba itong mayor na mga agrikultura o mga produktong agrikultural kan Iriga? Aram po kaya nato digdi sa syudad kan Iriga, almost 68% kang mga tao digdi kan pamilya nag-enjoy sa pagtanom din mga vegetable, paroy, mais asin iba pa. Kaya po nga ni kan nakalipas na 3 bulan ang Iriga saro po sa awardee kan agrikultura sa pagtanom nin mais na naglangkaw po ang satuyang produksyon digdi sa syudad kan Iriga. And recently, I think kasuod ma po kang pagbisita po ni Secretary Proceso Alcala digdi sa Kabikolan, ang Iriga po beneficiary ni mga proyekto kang DA? Iyo po, totoo po yan. Kaya po nga ni digdi sa satuyang gilid, digwa po kita kaning hand tractor pong ini, 4-wheel drive hand tractor, tangani pong itong satuyang mga paraoma, matawan po sindanin, dakulang suporta kan sa pagtanom. Tayo man na po talaga yan ang nagiging problema an sa indang pagpreparar kan sa indang kaumahan. Mayo na po ba kaya nagdidiit na po kaya an sa tuyang mga damulag ngunyan na ginagamit sa pag-uma, saka po nadidipisilan po sinda. Kaya ngunyan, igwa po kaya kitang hand tractor pong ini na itinao kan Department of Agriculture. Bago ta po itampok ining mga gulay, mga prutas na yaon digdi sa likod ko, papaano muna a-approve charan kan sa tuyang mga paraoma digdi sa syudad nin Iriga yang traktora na yan? Ini pong traktora pong ini, itatao po niya to sa gabos o kaya isisilbisyo po ini sa gabos na paraoma digdi sa laog kan syudad. Si Simon po ang gustong mag-avail po kani, magdyan lang po sa sakuyang opisina, ini po ipapagamit mi sa saindo. Hindi na Sir Ruben, kasi ining mga produkto digdi sa syudad din Iriga parang oversized, extraordinary, tadarakulaon ang nasa likod ko nganyan. Hali po ini sa ina mga barangay. Iyo po ang mga produkto pong ini hali po sa nagkakaiba-ibang barangay, pero mostly po kani hali po dyan sa kabukiran kang syudad kan Iriga. Arog po baga sa Sagrada, Antipolo, halos po sa kabukiran, maski po man digdi sa Riverside, igwaman po kita nin mga pananom, tinawan po ini ni Mayor Ganggang nin mga seedlings na tanganing itanom ninda. Medyo lang po nga ni nagbabaan sa tuyang produksyon, ninhuli po sa sinalanta kita kan bagyong Glinda saka ito pong amang. Pero sa sobrang dakula mga kapamilya kaining mga tapayas, itong kalabasa, itong lukban, di mo hunaon po. Maski ini po mga kapamilya, bako po ining tabla, bako po ining palapa, kundi dakulaon na ube. And then, kung ilingon mo, yung mga produkto ninda digdi, garo day inagihan ning bagyo. Patunay, nasaro sa mga karakter kan mga taga-syudad din Iriga, itong inaapod na pagiging mahigos. Sir Ruben, ipahiling mo po sa muya kung ano ang bago. Kung ano itong i-introduce mo nindo mga produkto ngunyan digdi sa syudad din Iriga. Ang sinasabi po nindo kasuod ma, nakulay mi kamo, igwa kamong pigpapatalubo na black rice digdi? Actually po, igwa po kita nin bagong pinagatatalubong ngunyan digdi sa syudad kang Iriga. Ini pong black rice, brown rice at saka iba pang mga klase nin bagas. Ninuli po tayo ini ang pinag-i-introducir kan sa tuyang Department of Agriculture na i-culture ta po ini digdi sa tuyang lugar
Kaya ini po, maliban kang madaling magtalubo, mas maray magtalubo sa satuyang lugar, ini po mas mabitamina sa mga nagkakakan. Apo, sa mga kapamilya tang interesado ngunyan, pwede bang magsaod digdi sa mga naka-exhibit na agricultural product? Iyo po, igwa po kami dyan ng mga produkto, ini po organic po ini ka boss. Mayo po, kung baga po, magagamit na po ini din mayong epekto sa satuyang salud. Kaya libre po ngunyan, puon po ngunyan na aldaw, abot po sa aga, pwede po kamong magbakal kan mga pananom na ini. Opo. Siguro naman, touch move na ining sa Ruben. Kapot-kapot to na ining bagas. Ayan mga kapamilya ha, imbitado po kamo ga boss na magpasiring digdi sa Plaza Kansyudan in Iriga tanganing mas barato di. Iyo po, mas barato po digdi hali po mismo yan sa satuyang mga parauma. Saka dahil po kita ma-charge din plasada. Kaya barato po digdiyo. O yan, mga kapamilya, si Sir Ruben de los Santos and OIC, Can City Agri Kansyudan in Iriga, nakaiba na tango niya na Aga. Ate Miles, Ate Isa, text na lang nindo kung anong gusto nindo digding sa udon ko ha. Balik muna sa studio.